Toyebende bulu, tobepende diba, na nsima nde dimbeya motalemba napudi tenge jombanika nongele bambambe nde natimbande musoloki notele te mwaye nde nasene tongwese ebende na lemba. Ah mama o oh, nani koma misodi sijene lamla maloba mbembe nyepone misodi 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 toyebesandwe lemba mene biso besedi mendele donga mene obosoba loba munkamu bedemo dibakele ndenu sango nimbako nisuka mbembe nyeponde misoli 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 mbembe nyeponde misoli. Wa sewa sabobe. Lombe ten etum na unenje emende jengele batu. Mbembe nyepone misori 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 mbembe nyepone misori.